An en wonnerschéine gudden. Hei si mer da rëm nees. Dann kucke mer wat hien eis ze soen huet. Wann ech gift iergendwéi eppes Sproochleches. Ach. Okay. Der berühmte Jäger. Bei passender Gelegenheit müsst ihr mir erzählen, wie es ist, eine virtuelle Berühmtheit zu sein. Worum geht es hier? Ihr seid das letzte und wichtigste Stück in meinem Plan, die Republik bis ins Mark zu erschüttern. Ich würde euch gerne mehr erzählen, aber das tue ich lieber bei einem persönlichen Treffen. Ich verspreche euch, dass wir das Angesicht der Galaxis ändern werden. Angefangen mit Typhon. Okay, cool. Wo muss ich hin? Schulen Roboter Druid do. Okay, dann schwätzen wir mal mat dem äh, Flashpoint. Knickt, fick dech a knéck dech an de Knéi. Knéck dech an de Knéi a fick dech an den do. Missionsabflughangar. Das mengt direkt retour, wann ich mich net täuschen. Jep, di du. Das war och d'selwecht beim Ding gewiescht, beim Schnickeschnacke. Beim republikanischen Teil. Ah, hat. Eine Mo, eine Meh, eine T, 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 T. Pass lo hei net dran. Moin, dech kenne mer dach vun iergendwou hier. Schlecht Hoer Textur. Hä, wou bass du? Okay, cool, cool. Wenn ich einen Ton halten könnte, würde ich ein Lied über diesen großartigen Tag singen. Wir stehen davor, etwas zu erreichen, das die Galaxis in Staunen versetzen wird. Aber vielleicht schweife ich ab. Immerhin haben wir uns noch gar nicht richtig vorgestellt. Ja, das ist ein Todesstern. Ja, es ist mir ein Vergnügen. In meiner Position als Militäroffensivminister habe ich schon länger die Früchte eurer Arbeit genossen. Und dies ist meine geschätzte Beraterin Lana Beniko. Die Jagd. Der schicksalshafte Augenblick. Dann der Moment des Sieges. Es ist kein Wunder, dass ihr gerade diesen Weg ausgewählt habt. Loosse mol esou sinn, bäh, kéint jo besser vun der Textur hier sinn, mee ech spillen et op Maximum, mäin Déngen ass, mäi Bildschierm ass top, whatever. Vielleicht möchtet ihr ja einmal mit mir auf die Jagd gehen. Ich gebe zu, dass ich eine gute Jagd manchmal wirklich genieße. Wir könnten später darüber sprechen. Ihr wurdet hierher gerufen, um etwas zu tun, das als unmöglich galt. Ein Angriff auf den Jedi-Tempel auf Typhon. Seit der imperiale Geheimdienst zerschlagen wurde, sind erfolgversprechende Hinweise rar geworden. Eine Quelle, der ich traue, hat mir jedoch von einer Lücke in der Planetenverteidigung auf Typhon berichtet. Wenn wir schnell und entschlossen handeln, könnten wir die Moral der Republik zerschlagen. Sie vernichten. Und wenn wir den Tempel erobert haben, was dann? Während ihr euch auf den Angriff konzentriert, kümmert sich Lord Go um die Sicherung des Tempels. Solange wir die Kontrolle haben, erkunden wir die Artefakte und Geschichten, die im Inneren zu finden sind. Stellt euch nur vor, was wir alles über die Jedi und die Macht erfahren können. Dat als wat si jo scho wëssen iwwer d'Macht, dovun ofgesinn. Sorry dass ech lo e bësse misstrauesch sinn, déi wëssen dass ech dat jo och scho gespillt hunn. Den Typ do, den den Kriegsminister, jo Verteidigungsminister do, dee gefält mer kee Meter. Wenn dieses Zeug dafür sorgt, dass mein größter Auftraggeber in Credits schwimmt, bin ich dabei. Dann sind wir uns einig, Jäger. Gut. Eure Fähre wartet. Wenn ihr Typhon erreicht, wird unsere erste Angriffswelle eine Stellung auf der Oberfläche gesichert haben. Ich bleibe während der ganzen Operation mit euch in Kontakt. Cool. Wenn ihr Erfolg habt, haben wir zusammen das demütigende Ende der Republik eingeleitet. Ruhm dem Imperium! Nee, Ruhm mir. Ruhm mir! Ech kréie Ruhm, net du. Ruhm ech. Ne mu, eine mä, eine tä, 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 tä. Dofir bleiwen ech schonn méi stoen. Okay. Gi mer hei ran. Bah, Dir wisst souwisou wat do lo geschitt. Do kréien ech erëm esou een klengen Gehilfe wou mech relativ onbesiegbar mécht. Kann ech nach zwee, dräi aner vu menge Gefährten eropbréngen am Niveau? Korrekt? Jo, kann ech man, kann ech man, kann ech man, kann ech man, kann ech man. Maan ech och. Vläicht kënne mer eng cool Eröffnungsszene, wär nice. Da gi mer d'Teifen zerstéieren. Obwuel, mir kennen jo d'Geschicht jo awer e bëssen, ëm wat et do geet am Revans Schatten. Geet en dach wéider. Hatte gehofft, bereits jetzt einen Brückenkopf eingerichtet zu haben. Aber die feindliche Verstärkung feuert unentwegt mit schwerer Artillerie auf uns. Es gibt da draußen mehrere Sensorfelder, die die Angriffe lenken. Zerstört sie, damit wir endlich vorankommen. Jo, maat endlech, putain, ka jo net sinn dass du éiweg an een Daach brauchs do. Hallo? Das Gefährt. Jäger mit Geldkopf, Jäger mit Geldkopf, dee musse mer, dee musse mer an dee musse mer. Huele mer hee fir d'éischt. Up, verfolgen, up. Up. Die können schon auch vielleicht gemacht, hm, keine Ahnung. Wie gesagt, holen wir den auch mal raus. Und den och mol raus. Lo just den doten als verfolgbar, respektiv och direkt den zweete mat dobäi. Huele mer den och. Eine, eine Mo, eine Mä, Okay. eine P, T, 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 T. Setze geh ich mal zu. Singen wir Oko Yoko Oko Baku. Okay. Dann here we go. Codex Eintrag Typhon. Jo, ma sécher muss ech en mat dobäi huelen, dass e mech ënnerstëtzt. Hallo? Bah, ech sinn zwar sech, ja, am, am idealste Fall, wéi et deemools gewiescht wär, géif ech jo elo do duerch rushen, awer comme il faut. Comme William Dafoe. Vue que dass dat jo net méi sou ass, muss ech mech tatsächlech op hee verloossen. Fir déi Drecks-Republikaner op hirem republikanesche Planéit hei ze zerstéieren. Ech däerf dat soen, ech sinn Imperiale. Eine Mo, ein Mä, eine T, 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 T. Ah ja, wat war nach Zäit, wou mer nach hei als klengen... Oh, nee, das sind heute. Ah nee, do. Das op der Bréck do. Wou mer als klengen Gelehrten duerch d'Géigend hei gehutscht sinn. Dat war nach Zäiten. Jep. Jep. Ah, wéi mer gesinn, ass, äh, ass e gutt dobäi. Hie knätscht wierklech villes, wat och gutt ass. Bah, respektiv mir knätschen an hien, äh, hien saant of. Ass mir awer och egal. Haaptsaach, hie kritt seng... Hoppala. Seng Kills. Oh. Sieht zwar gefährlich aus. Obwohl mir hunn der op äh, op Marker hu mer der anerer besiegt. So vun ofgesinn. Sou geféierlech kann hien dann och elo net sinn. Ähm. Kann sinn, dass ech eventuell vergiess hat Musik unzemaachen déi ganzen Zäit. Bah, dir hutt d'Musek jo elo héieren. Dann, jo, bei nächst Kéier geet weider. Ech hoffen, et huet Äech gefall. Tschüssikowski an en.